makita guys. Guys, oh. Hi ka, hi guys. Hi guys. Pauwi pa lang kami. Nauwi kami. Ngayon pa lang. Naulog naman. Bye guys. Say mo. Guys. Pop-up doll, say mo. Pop-up doll. Si Lolo lang yung fans mo, man. Papap naman? Pop-up doll, say mo. Laman to dito, guys. Oh, ayun oh. Pop-up doll na niya, no? Oo. Oh. Wala kang car, bakit ka nagpapap doon? Wala daw yung truck. Laman truck. Papap doll. Laman truck. Wala siya. Truck man ito. Oo. Hindi. Truck man to sa Chiquitita. Laman na. Punta kayo kay La. Wala, tulog na sila, Kayla.